Okay, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath, malɛ ci diaal ner kɛ malɛ ma gɔaa lɔŋ ram kɛl ma te guiyɔ. Ci ner kɛ malɛ bi thaŋ kɔn wek kɛ ben, I think ca la wa däär. Kä nɛy ti kɔn te rɛy mɔ nan kä Africa. Thaŋ nɛn diaal kɔn te läni bia wä jiäkä media. So ta kɛ message wä tɔn mi go̱r wä ba kam raar. Ji̱ ram mɔ te wanɛ mɔ luäŋä kɛ jiɛn bi ŋä mɔc kɛ likes kɛ ba kulɛ ŋa̱c mi liŋ ŋä. Ji̱ ram mɔ mɔ nɛɛnɛ mɔ. Kini ni jɔy ɣöö ji̱n ŋa̱ kä screen ba ti guic piny jɔy jɛ tɛk ram kɛl mi a guic. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wan ba bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ tɛk kɛ tɔt go̱r ɣä ba nööŋ kɔn yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a go̱r kä social media ŋä ni man ni mɛ riɛŋ dɔw. Nɛy nɛy diaal kɔn ti la gui̱i̱ gua̱a̱ni diaal kɔn la ti yɛn tin ci yɛn ner ka mal Division 20 biba. So cä jäny raar amath ma lɛ ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ɣöö ɣän bä tekɛ break amath. So cä break ca ka̱n. Kä ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ bä kɛ gua̱a̱mä te thi̱n bä ci yɛ jiɔn tämɛ bi na loc lät kɛ piny. So gɔaa kä gua̱a̱n an a ta̱a̱ thi̱n am okay. But ɣöö tekɛ ti lɛl alanä kä kɛ piny. Bia pälä kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci raan ci yɔ̱a̱r kä cia duɔ̱c kä cia message ni kun tekɛ jiɛ thiec yɛn ɣöö ŋum pen a ruac. Tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal ca la ruac Kuɔth ciɛ jɛn tɛkɛ ɣöö bi na la ruac kɛ piny. Ŋän bä bä raar tɛkɛ message mi very important mi gör ba ka̱m nɛ kɔn ba tuk kɛ briefing ni. Kɛ tin kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Tehran. So jɛ reason kuayɛ lɛ jiök yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ta̱ŋ ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ. I think ji̱ Africa cikɛ niɛn ba jiäk kɛn run kɛ ba ba̱ny kä social media ca bi delete. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ba tuk kɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Acuël. Ala ɣöö ca lar ɣöö ca garɛ tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ garɛ Patut Kɔŋ ca garɛ Ŋɔk Lual ɛ yak ca jiök kɛn ɣöö dee yɛ attack ɛ kɛn. Ca lar ɛ kɛn ɣöö jɛn dee yɛ attack ɛ kɛn. Ci kɛn ŋɔk ci kɛn kɛ jiök wiakɛ. Dee yɛn garɛ attack kä Cuël. Kua̱ gar ti kɔn te kä Cuël kua̱ ilɛ la lär ɣöö bia te jɛn a ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn diaal te yɛn jɛn a ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bia te jɛn a kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn attack diɛn dee kɛn nööŋ kɛ ɣöö kɛn dee kɛn mi dee lat ɛ kɛn dee bɛ lat ɛ kɛn. So information ɛmɔ wëë kä garä kɔn kä nɛ kɔn te kä Cuël ɛn ɣöö guɛy jɔkdun, camdun kɛ nhiamdun. Gua̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n wi̱cdun te cuŋä kɛ ɣöö jɛn ca Ŋɔk Lual ɛ yak ca kɛ jiök bia wä bia nɛy te rɔ bia kä attack. So nɔmɔ ji̱n information nhiam bi ben gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ message ni ti cɛ jiɛ bakɛ kɔr jɔk kä mɛ ci wä jɔw ɣɔn tämɛ ta̱a̱ kɛ 5 days today. Ta̱a̱ kɛ ni naŋ jiec ti ka̱n ben kä live video. So ta̱a̱ kɛ message ni ti lar a general kä diaal tɛth ruac gua̱th diaal kɔn cikɛ bä raar thi̱n. General da̱ŋ rɛw tin kɔn ci ruac ti cɛ message ni kɛn cɛ kɛ nɛn kä social media. So ŋän bä bä raar bä kɛ appreciation. Bä rɔ mat gaatkun diaal ciɛ nɛ kun diaal kɔn te kä social media tin lar kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. So ŋän bä nɛy tin kɔn in ca nɛmɛ ca lat ɛ kɛn. General James Gatjiath dhɔran kä Pangak. Kɛnɛ General James, kɛnɛ General Wäl dhɔran dhɔr Ganduany. Garɛ da̱rɛ cia bä raar kɛ gua̱a̱th mɛ ci Division 20 la ɣöö jɛn. Cɛ wä kä liip ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tin cia lat ɛ yɛn nɛy tin kɔn tin ci ruac kä social media ci nɛ jɔwdun ci nɛ liŋ. Ala la nan lät yɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ duaar ci yɛn nɛy diaal kɔn te ku cuŋä. Ɣöö yɛn mi lät yɛn ɛ cieŋ cia biɛt ci raan biɛt kɛ ɣöö cɛ rɔ mat ja̱ŋ. So ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, especially kuäär ciɛ General James Gatjiath kä Pangak. Ci ruac mi gɔaa ciɛ lat ɛlɔ̱ŋ riet kɔn ci lar gaar kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ka kɛn tin go̱rkɛ. Ɛn ɣöö do̱r bä rɔɔdɛ la duɔ̱ɔ̱r. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci lɔcdä jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ti lat kɛ kɛn ɛ puc kɛ ti moc kɛn ɛ kɔn kɛ buar. Ci gaat kɔn tin kɔn ɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jubɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ca rɔ kulɛ jakä kuany ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kukɛ la jal kɛ mal nhiam thäl pä lat kɛ laat ci wä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la lat. A cuɔ̱ŋ a puc ɛn ɣöö jɛn mi tɛɛk kɛ ram mi ciɛ bä raar kä yɛ bia kɛ yi̱ŋ luee ciɛ mɛ ciɛ lar kɛ ɣöö mi ci raandun ɛ jiee cam ɛ jaa cam ɛ bitdä. Ɛŋu ruac kɛ naaw kɛ ruac ɛmɔ ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ general, lɔcdä tɛth kɛ jɛ riet ɛmɔ. Ruac nɛ la ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Korea, Korea thilɛ security dädiɛn thilɛ raan ciɛ raan a i̱ ɣöö. Kä jɛ wä nɛ la ruac kɛ jɛ nyuɔth jɛ ɣöö jɛn ɛ nuäär ɣöö Junub puɔ̱nydɛ ka̱n ɛ lo̱w wä bi nuääri bikɛ te rɛydɛ. Mi lar wur jäŋ jɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ nuääri jɛn i̱ bikɛ thil rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Junub Sudan ci gat nuääri jɛ dee lar wur mi cɔal kɛ Korea tɛth lɔcdan jɛ kɔn in diaal kɔn te dɔɔr. Kɛ ɣöö mi cɛ wee ruac jɛ la lat jɛ jɔc ɣöö jɛn i̱ nuäär kä ka̱n ni nä. But tha̱a̱ŋ gan kɔn ca kɔn moc kɛ buar kɛn General James ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ. Kä yɛn nɛy ti kɔn tekä Juba bia cu tekɛ li̱eŋ ɣöö gɔaa dee wut derɛ mi̱th lakin ci bi mi̱th rɛw bia kui̱ ɣöö gua̱nda bi thi̱n ɛ weni. Bi ruac la ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat nuäärä mi la Junubi. So ti kä kumɛ mi la kumɛ Junub Sudan. Ciɛ kumɛ thok duël nan ɛ kuc ji̱ kɛ kukɛ press. So ruac ɛmɛ ɛ tɛth lɔc mi ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ pla gaat duany gɛɛkä. Gaat duany gɛɛkä cia mi gɔaa cia lat ɣöö jɛn cia rɔ nyoth. Nɔnɔ ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn guɛc kɛ jɛ ɣöö ci gaat duany cikɛ surrender cikɛ jɔɔc today kä ca ŋa̱c kɛn ɣöö yɛn. Kä ci ɣöö cia surrender. Cia nɛy tëë kɔn tëë ci cuɔth rɛydun tëë go̱rkɛ jɛ dee divide kɛn dee yɛn kulɛ tekä ɣöö dee rɔ näk kärɔ. Cia kɛ moc kɛ buar a kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mëëdan ɛ cia nyieeny kɛ jɛ ɛn juɔ̱r kɛ run kɛ päth ti cuɔp kɛ ruɔ̱n. A wiani rɛy runä ci lɔcdiɛn tɛth kɛ nɛy ti kɔn in cal kɛ cam ni riɛmdan ɛ kɛn. Mëë cikɛ bä kac kam mi dun ɣöö go̱rkɛ jɛ yɛn nɛy tëë kɔn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ la ji̱ cieŋ dee yɛ bä da̱a̱k. Kä cia nɛmɛ cia ka̱m ɛ la ɣöö jɛn cia ben kɛɛl today ci lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Lar ɛ General Wä lar ɛ jɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ gaat ɛ diaal in kɔn ɛ cia rɔ̱dun mat kɛ ka̱ŋ ma känɛ. Ci lɔcdä tɛth ci nyiman nhial cɛ bä raar General kä ti ŋɔw diaal ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia lat ka̱pɛ do̱ran kä guɛy do̱r. Kɛ kui̱ kɛ mi ci ɣän bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ bɛ yɛ moc kɛ pual puɔ̱ny ŋɔ̱ɔ̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kä bia lät kɔn lät in mɛ bia la rɛy malä Division 20 biba. So biba la guɛy kɛ jɛ ciec cɛ li̱w kä biba känɛ li̱w biba bi ruëëc kä Jinub Sudan. Ɣän bä ben kä riet tin kɔn kuaŋä lɛ nɔŋ raar ɛlɔ̱ŋ ɣän ta̱a̱ kɛ cum ni ti wëë kä gua̱a̱r ti di̱t rɛy mɔn lual. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ di̱t lɔɔkä kä jɔw mɛ wëë kä kɛ. Kɛn mi dee nhɔk lɔ̱ŋ ɛn wee jɛn derɛ message mɛ derɛ jɛ cia kɛ derɛ nɛy ti di̱t derɛ kɛ jɛ. Ya message nɛmɛ wëë kä wur mi di̱i̱t a wëë kä baba. Gal Coli Tɔŋ Yiëk. Gal Coli Tɔŋ Yiëk go̱o̱rɛ bä ruac kɛ ji̱ tɛ message bä kam ji̱ today. Gal Coli Tɔŋ Yiëk, Tɔŋ Yiëk Cuɔl Nyay bä ruac kɛ ji̱ today. Yɛn a gal bieni tuny yel an nyandɛ wä pal bä ruac kɛ ji̱ today. Kä ŋän bä ruac kɛ dhol mi cɔal kɛ Ka̱n Ba Ŋot Gök. Ba ku tok kɛ Ka̱n Ba Ŋot Gök. Ka̱n Ba Ŋot gat kuɛ kä ci ner gua̱a̱k guiy ŋä thi̱n ɔ. I'm sure ti jɛn a tämɛ kä Jinub Sudan. Kɛ ŋot ɛ ci ɛ wäär mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ kuran ku relax ni jɛn ciendɛ. Jɛ wä nan a ba lat kɛ ji̱ ciɛ riet mi lɔn ji̱ mi jiääm mi ci lar ɛ respond mi luɔ̱c ni ji̱. Tɛ mi luɔ̱c ni ji̱ kä jɛ wä nan a ci kuɛn kɛ la̱t kɔn la̱t kɛ kui̱ puɔl bi. Jɛ wä nan a ba ji̱ lueeth thi̱n ciɛ ba ruac thi̱n gat kuek kä ɣöö kɛ nhiam ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn nyandɛ wä palä mɛ. Kɛ ɣöö tëë diaal tëë kɔn ɛ la kun ɛ kɛ fridge. Ni mëë te ko̱r te rɛy gua̱n duanyɛ känɛ ni cop rɛy dhɔaaran kɔn lɔw. Ci riwdiɛn, riwdan diaal ti ŋuanɛ kɛnɛ te ma kɔn ɛ bä thi̱n. Tëë kuanɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn diɛn la kuanɛ lan ni kɛ kä diɛn nɛ kɔn kulɛ com ɛ kɛ. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö riwdan diaal ɛ bä thi̱n ɛn tämɛ. A jɛn ɛnan ɛ bä ji̱ kulɛ respond kɛ jɛ kɛ ɣöö tëë kɛ correction ɛn bä la̱t kä ri̱t ku te kɔn ɛ ci lat. Jɔw nan ɛ bä ruac thi̱n jɛ nɛn inɛ. Ciɛ lar kɛ riet mi gɔaa mi ci lar kɛ lɛpdu, ciɛ lar cäŋ ɛ danɛ ci ga̱r tɛɛth. Dhɔr mi cɔal kɛ Walgak cia jiɛɛn ɛ la buɔ̱n. Yɛn ɛ tëë kɔn ɛ cia nɛ kun cia kɛ lɔs kä Walgak. Cia wä kä gabana Gatga̱a̱c ni Riek. Cia jiö ci nɛ kɔ ci kɛ wä thuk. Ala wä yɛn cia dee gaak kɛ Gatga̱a̱c ni Riek. A kɔn in ruac nɛn ɛ latdi, latdɛ ji̱n kɛ lɛpdu ciɛ ŋän. Kɛ message du ca liŋ. And then ci ga̱r diaal tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Gatga̱a̱c ni Riek. Cikɛ bä raar ti la gaat a köpɔ ti tha̱a̱ŋkiɛn ci cuɛtkiɛn cikɛ mention. Ca yɛ ben lueek kɛn kä ca yɛ jiö di̱t ni cieŋ. Cia loc jɔk yɛn nɛy tëë diaal dee kɔn tekɛ nɛy ti cia lost. Kä Walgak kɛ ɣöö cia ŋa̱c di̱t ni cieŋ. A riet ɛmɔ ji̱n luc kɛ ŋäraar bä today kɛ ɣöö kɔn diaal di̱t ni cieŋ kä kɔn. Mi ti kui̱ Salva Kiir Mayardit ciekɛ yɛn gaat ti kɔn kui̱ Salva Kiir Mayardit. Mi cia pay ti̱em kä cia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɣöö yɛn jɛ yɛn ɛ la lɔw. Kuɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ la wä support kɛ ɣöö kɛ yɛn lɔw. Mäni ŋän bä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n bä ŋa̱c jɛ gɔaa wä di̱t ni cieŋ kä ŋä. Ruac jɛ la wä jɛn di̱t ni cieŋ kä ŋä. Ruac nɛn a bä la̱r ji̱ ciɛ ko̱r a kiɛn a bä lät kä ji̱ kɛ rɛw. Ɛ riet nɛn ci la̱r ɛn wä jɛn ni cieŋ ɛ dan. Mëë nyieny na kä Walgak. Ca wur mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ca käp kä Walgak. Macuc ca käp kä Walgak. Cua pal wä ji̱-may kɛ wä jɛn ni ji̱-may. Riet ɛmɔ ciɛ lar. Ciɛ lar i̱ cua kä käp kɛnɛ kuëth kɛɛl. Cua kuëth cua nä cua Macuc cua pal wä. Lar kuekä. Gari da̱a̱ rɛw kä kɛn target kä gari. Ko go̱o̱p i̱ dhɔran bɛ tekɛ riɛk ɛmɛ today a buɔ̱m wec gari da̱a̱ rɛw. Ram mi ciek kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛ ram mi nhiam. Mi lo̱k kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Akobo kɛ wä jɛ ram ɛ dan ɛ kucɛ la wä nööŋ ɣöö bi gat Nyalɛw bɛ kulɛ ben kä jɛ. Mi känɛ jiɛn ɛnɛ kä ruac ri ga̱a̱c känɛ liŋ. I̱ bɛ wä deputy gat Nyalɛw kä Walgak i̱ ba headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo ba naŋ kä Walgak. Ɛ bɛ wä nyuur. Cia gat Nyalɛw dee wä nyuur nya̱a̱n nɛn ni kä Jubɛ ɛ ba nööŋ kä Walgak. Macuc. Ciɛ gat kɛl mi dee käp kä dee päl ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gat lɔɔkä kä Köpɛ. Li̱pɛ lön wä ji̱ ma i̱ kɛnɛ jɔjɔt ti kɔn i̱ ci ruac thi̱n. Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw mi ca kɛ ji̱ kɛɛl cäŋ ɛ pan dee kɛ nä kɛɛl kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn i̱ ti kɔn tëë ca gan manikiɛn tëë ca nä wal mec ca kɛ kuɛth li̱th ɛ kɛn. Min nä kɔn rɛy dhɔaaran ɛ ɣöö gaat tëë kɔn i̱ li wal mec ca kɛ leny ɛ gaat tëë pan. But kɔn diaal ɛ loss kä kɔn. Nɛy diaal ti̱ti̱ tämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Köpɛ, especially kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ nɛy tin ɛ kɔn kä West Akobo. Thil ram mi biɛ lar kä raan dee kän ɛ li̱w. Ca kɛ leny ɛ kuëëth kä ca kɛ leny ɛ wur mi cɔal kɛ Macoc. Macoc bä jiöni ji̱ ɣöö mi laar jɛ bi na bi jiö today. I̱ ca Macoc i̱ ca käpä kä cua päl. Thilɛ Macoc mi dee mäc päl Macoc ti na go̱r dee mäni ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö Macoc puɔ̱nydɛ jɛn ram kɛl nan ku lia̱a̱lɛ ki̱i̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo West. Jɛn ɛ jɛn gat Akobo West. Mi bek Kuëth Nyalɛw cäŋ ɛ pan bɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱ri Macoc jɛn ram ëëdan ɛ kɔn cɔl i̱ kuäär kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Akobo West kä Walgak. Ka̱n Macoc ka̱n ɛ päl ɛn ɛmɔ ɛ point of correction kä ri̱t ku te kɔn ɛ lat di kɛ ɣöö ji̱n tɛɛr in mi ci lar i̱ ca yɛ i̱ jiöt di̱n i̱ cieŋ. Mi ruac kɔn today la ɣöö jɛn ba rɔ̱dan correct kä tin kɔn lat kɔn kɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö lia̱a̱n ɛn ci duɔth jɔw di̱n i̱ jɛn kä kɔn banɛ yi̱n ruac kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ci bä raar kɛ thuɔ̱k ba la̱r ji̱ bɛ kɛ thuɔ̱k. Mi run i̱ ɣöö kɔn diaal kɔn i̱ di diaal i̱ ti̱i̱ thilɛ ram bi ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ bä la ni mi ci ma jɛn mi bi na kulɛ nä ciek rɔy nɛn la din täämɛ ɛ kuɔth. Mi cia wä biɛt cäŋ ɛ pan yɛn ji̱ naath mi cia wä kä gat ga̱a̱y ɛ jiö yɛn ɛ ɣöö cia nɛ kɔ cia kɛ nä kä cikɛ biɛt kä cia wä biɛt cäŋ ɛ pan gat kueek kä cuarɛ ko̱r mi cia lä ko̱r kä ɣöö jɛn i̱ ko̱r lɛp. Mi bi dhɔran nyɔk kɛ däk ɛ la ɣöö bɛ kɔn nöŋ ko̱r kä rɔ̱dan. Ciɛ bɛ kɔn nöŋ tɛ̈ri tin kɔn la nyin kumɛ bɛ kɛ naŋ cieŋ cuarɛ kɛ lɛ nyɔk kɛ mi bia kɛ lɛ nöŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. So riet ɛmɛ dee jɛ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n thilɛ ruac mi jiääk mi ci lat. Lakin riet ɛmɛ ɣɛ riet mi jiääk mi dee kɔn näk kɛ ɣöö mi la̱r jɛ ca Macoc ca kä käp kuëëth kɛnɛ Macoc kä rɛy köör. Mëë nakä kɛ gari nakä kɛ rɛy köör. Di riet nɛn kä ni kä bar nan ca bär kuëëth kɛ ɣöö kɔn ca nɛ thurɛ kuëëth ca nɛ nɛn. Mi luni kɛ ɣöö kuëëth bar kä jɛ wurä kɛnɛ Macoc tuɔ̱ŋ mi ci Macoc cɛ leny leny jɛn kɛ leny a ci leny kɛ tay dɔɔr kɛn tuny nyaŋ gat kal. Thilɛ Macoc mi ca käp yɛn i̱ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ bia jɔw mɛ bia liŋ. Yɛn i̱ diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ Köpɛ thilɛ Macoc tuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca käp mi cua kulɛ päl kɛ ɣöö gat Akobo West. Kɛnɛ kuëth kɛn diaal kɛ gat cieŋ thilɛ gat kɛl mi dee käp kɛ gat kɛl mi dee päl ɛ kac ruac mɔ. Ɛ riet kɛl riet dee rɛwdɛ. Ɣöö cie nyɔk kɛ mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Bi̱i̱ tin lätdɛ kɛ kɛ jɛ ni gat ji̱ ma̱a̱. Tɛkɛ mi thi̱n ti cɛ gɔ̱a̱r ci kɛ lat tin kɔn ci lat cɛ bi lɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ loc ni kamdun yɛn ɛ Puɔl Bi̱i̱. Lat ni min däk Köpɛ. Kɛ yɛn mi ca yɛ lueek ɛ riɛ ga̱a̱c i̱ Köpɛ a ci däk kɛ dun ɛn kɔn ci li̱w. The same to me too. Bä ilɛ ni jiök ɣöö cu jɛ bɛ preach kä social media kɛ social media jɛn gua̱n ti lia̱a̱dɛ. Ci bɛ preach kä social media bi kɔn kulɛ luɔc ko̱r. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Bi̱i̱ ɛ journalist. Ce̱tkɛ min ciɛ kuɛn ciɛ la̱th ni guäthdɛ. Tɛkɛ right kɛ ɣöö jɛn kui̱ nan bɛ support. Mi tɛkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ lat thi̱n bɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Ci Puɔl Bi̱i̱ cɛ ruac i̱ gat Galiɛ ɛn latdi. Wä ni riet mi cɔal kɛ Galiɛ kä ji̱. Ko lar jɛ gat jɛ jia wam kɛ yɛ gat ji̱ ma̱a̱ tin cɔal kɛ gat Galiɛ. Ala ko̱r in tɛr kɛ kɛ ko̱r kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Lar kuekä ko̱r in tɛr kɛ kɛ ko̱r kumɛ da̱ŋ rɛw. An ciɛ tukdan kɛ lia̱a̱ today kɔn la wä banɛ li̱w kɛ jɛ. Tɛ thi̱n ni wal ni mɛ kän kumɛ Jinub kän ni ben mani ɛn tämɛ. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ di̱t kɔn tɛ di̱t tɛ kɔn ɛ canɛ lɔs ni wal tɛ ci li̱w. Li̱w kɛ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn la te ram ɛ kui̱ ŋa bi ram ɛ te kui̱ ŋa. So ciɛ lar ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ yɛn gaat kɔn ɛ cal kɛ gaat jɛ jɔa ti la̱t kɛ gaari ciɛ jɛn. Ci for example nɔ raar ka accusation ɛ ca ka̱m former commissioner. Ala Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiɛ. Ciɛ lar mɛ ca Puɔ̱ny Nyaŋ mɛ ca accuse kɛ social media ci Paul Bi̱i̱ cɛ gaa. Amäni gaa li̱eet diaal cikɛ bä raar. Mun ni ɣöö jɛn nyuuth jɛn naath ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ram mi la raandiɛn mi te kui̱ mɛ ku kɛn lia̱a̱dɛ lo̱k kɛnɛ kä ram mi la raan ɛn ti̱ti̱ inɔ kɛn lia̱a̱dɛ. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Riet ɛmɔ mi ca ji̱ lueek gua̱a̱c ca yɛ lueek thi̱n ɔ cɛ ŋɛ pan bä i̱ nyɔk kɛ luek bä. Ɣöö kɔn lo̱c kɔn tɛk kä ti ji̱ te thi̱n kuëë dhol ɛmɛ cɔal kɛ ŋa̱t kä mɛ. Ba kan. Lo̱c kɔn tɛk ti ji̱ te thi̱n tɛk kä nɛy ti ŋuan ni canɛ lɔth ti gɛr gar da̱ŋ bä däk tɛ pay li̱w pan. Tɛk kä gari ti canɛ lɔth. Mi ci raan cɛ bi li̱w today kä gaat kɔn tɛ jäl kɛɛl kɛ kɛ wal mäc. Cuarɛ jɛ guic ji̱ lenyɛ gaat tɛ kɔn i̱ li̱w wal mäc. Tɛk kɛ ti ji̱ri te thi̱n te päl kɔn diaal kɛ. Kɛ kui̱ cieŋ kä wä jɛn ɛ lia̱a̱ ci luny cäŋ. Kua̱l nɛ ruac ɛmɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ nyieny ni kumɛ da̱a̱ rɛw. Jɛn gua̱a̱r nan ɛ bä i̱ lueeth thi̱n nɔmɔ. Wä mi wi̱rɛ nyɔk kɛ bä raar tɛk kɛ cuɔmɛ latdi. Cu kɔn nyɔk kɛ cuɔmɛ ji̱ ma i̱ kɛnɛ jac jɔak. I̱ ciɛ nyääk kɛnɛ ciɛ bo̱o̱th. No. Cu kɔn nyɔk kɛ mi cuɔmɛ kɔn ɛnɔ. Cum kɔn a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Kɛ gaarä ti la ja̱a̱ŋ. Gaarä ti kɔn kua kumɛ jäŋ kua support. Kɛnɛ gaarä ti kɔn kua Riek Machar kua support kɛnɛ kɔn nyieny. Nyieny kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ mi wä nyieny kumɛ ni. Cɛ bi loc thuni dueli. A thilɛ tɛɛri kiɛ thilɛ nɛy ti dee rɔ bim thi̱n kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn ko̱ri. Mi wä na wä bim ni rɔɔdiɛn kɛ nɛy tëë ca nä wal mec cakɛ bi luŋ a cut ɛ gaat ti kɔn ɛ kui̱ a ji̱. Nɛy tëë ca nä wal mec, especially ji̱ West Akobo tëë ca nä wal mec, brother Gatkuekä cakɛ bi luŋ a cut ɛ gaat ti kɔn ɛ kui̱ a ji̱. Banɛ tim ni rɔɔdan ala wä dhor dhɔran bɛ da̱k. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn anan a no̱o̱ŋ kɔn rɔɔdan nɔmɔ jɛn a kualɛ luenɛ kɔn wä ɛ dɔɔr. Nyieny nɛ la kumɛ ni mi ci kumɛ ni cikɛ nyieny thilɛ mi naŋ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ thi̱n. Wec ri̱n mi cɔal kɛ ji̱ maay, wec ri̱n mi cɔal kɛ i̱ gaal rieth thokdu, wec ri̱n mi cɔal kɛ jaja kä rɛy wala cieŋ nyääk kɛnɛ cieŋ yɔl. Ko̱r a ko̱r kumɛ ni da̱a̱ rɛw. So jɛn gua̱a̱ndɛ i̱ ko̱r a kɛ jɛn nɔmɔ. Riet mi dɔ̱ŋdiɛn bä wä kä baba. Gat col ni tɔ̱ŋ yiëk tɛ mi go̱o̱r a bä la̱r ji̱. An ci rɔ bi nyɔk kɛ ruac kɛ dhol mi cɔal kɛ Taidɔr. Kä min ci bi ruac ŋä kɛ Taidɔr wä Taidɔr jiälä ni ŋɛth li̱th. Ba lar an ba repeat again. Taidɔr yet kɔn a latdɛ jiälä ni ŋɛth li̱th. Min kuŋ lɛ nöŋ wä ba wur in di̱i̱t ba cop today baba. Gat col ni tɔŋ yi̱k mä ba yi cop today gat yaŋ. Ɛ ɣöö ji̱n wur mi rui̱ dhɔr cieŋ bo̱th inan thil ram mi kui̱ ji̱. Tɛɛkɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bä ti̱em ji̱. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tin kɔn ci cop thi̱n täämɛ kɛnɛ tëë ci kɔn la̱t. Cäätkɛ ciɛ cikɛ cäät. Ji̱n ɛ ji̱n gat wur mi di̱i̱t cärkɛ ruac inan ɛ latdi. Ro̱l cieŋ bo̱th inan luɔ̱thkɛ ji̱ thi̱n gat nya pa jɔɔk. Thilɛ ram mi dhɔl ji̱ rɛy dhɔaaran nan kɛɛliw. Dhɔr nan in ti thi̱n. Mi tɛɛkɛ mi ca lar ɛ guur. Dee yi̱ŋ liŋ ɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ cieŋ bo̱th diaal. An tɛkɛ mi go̱o̱r wä bä cɛɛt kɛ ji̱ cäŋ ɛ dan ɛ ca mɛ ci na wä kä 32 state. Dhɔran kɔn lɔw ca wä kueny counties ti nyin ŋuan. Ɛ Gat Macar. Kɛ guiy jɛ wä kɛn 32 state ɛ tɛm wä kɔ succeed kä South Sudan ca kɔn wä buak kɔn ɛ kɔn ɛ cal kɛ Nuɔri. Ca kɔn mɔc kɛ counties ti nyin ŋuan. Ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi cua puɔ̱ny mëëdan ɛ wur mi cɔal kɛ Kuaŋ Rambaaŋ. Cu Kuaŋ cuɛ ji̱ kuany, kuany ji̱ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱n gat mi ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni. Cuɛ ji̱ jak kɛ ɣöö deri buɔ̱ŋ county deri ɛ käp. Mëë ci county bua̱a̱ŋ cɛ bä raar kä 32 state. Tëë kɔn tëë ca bä lɛl ɛ Gat Macar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy köör. Cua ji̱ kuany kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ ram mi la lat i̱ thuɔ̱ɔ̱. Cieŋ ëëdan ëë ca ji̱ kuany ëëdan ɛ wä ki̱n ɛmɔ. Ram ëëdan ɛ te yɛn gem ɛ yɛn ɛ jɛ ɛ gat guur ni go̱ny bi li̱ew ɛn kul te gat nyiman ɛ la dik jɔw ɛ ruac kɛ jɔw nan today. Kɛ ɣöö tɛkɛ puɔ̱ny mi ben thi̱n. Gat bi li̱ew ni go̱ny mëë tɛkɛ wa̱a̱t. Ci guur in daap ji̱. Cɛ i̱ jiö cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ. Go̱ny. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn cieŋ ba dɛɛŋ. Kɛ yɛn ji̱ gua̱l ba dɛɛŋ kärɔ̱. Kä kɛn yɛn ji̱ cieŋ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱ew ɛ raan kɛnɛ däman. Mëë ci guur mëë cɛ lar cɛ go̱r kɛ go̱ny. Ji̱n cur cieŋ ala ɣöö ti kui̱ cuŋä. Mëë bi wur in di̱t mëë bɛ kulɛ li̱w. Curi cieŋ ala ɣöö ti kui̱ cuŋä. Mëë ca ji̱ ŋi̱i̱c nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ko̱ ji̱n ram mi la lat i̱ thuɔ̱ɔ̱. Cua ji̱ ka̱m county buɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö biɛ käp. Mëë ca ji̱ ka̱m county buɔ̱ŋ te yɛn kɛ gem yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gɔ̱ny Biliw. Ji̱ ram mëë dan ɛ la ji̱ a bi̱i̱m. Mëë tɛk kä wa̱a̱t. La jäkä gaat pëëdun. Kä kɛn dee kɔn ni kuɛ la jäkä bɛ kɛ jiök ba ji̱ wä nääk kɛn. Kä di ro̱o̱l. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ ci kään. Kɛ ɣöö ti kui̱ cuŋä. Kän yɛn rɔ na yɛn ɛ go̱o̱ny. Cu go̱o̱ny cuɛ te kä wa̱a̱t mäni mëë cɛ riɛkdɛ cɛ jiɛ, mëë cɛ riɛk mëë cɛ jiɛ, mëë ca dee wä nakä jɛ. Cua gar tëë kɔn i̱ te kä tha̱a̱ kɔl kɛn diaal cua kɛ jiɔ dɛɛr ɛ go̱o̱ny ca näk rɛy wec rɛy lɔkä. Ɛ kɔaŋ ram ba ŋɛɛdan ɛ kul te kɛ gem. Cu kɔaŋ cuɛ gar i̱ jiɔ dɛɛr ɛ go̱o̱ny ca näk. Mäni mɛ cɛ ruac kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk rɛy dhuaaran kä Jubɛ. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk jiɔ ja̱k riey te mɛ luɔr ɛ go̱o̱ny. Go̱o̱ny a ca näk rɛy lɔkä. Cua go̱o̱ny cua ko̱o̱t kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ɛ gat cieŋ. Dɔ̱k ni ɣöö ba nä Lɔw. Cu kɔaŋ ɛ dan a tekɛ ko̱r kɛn jɛ cuɛ rɔɔdɛ kap jɔw. Cu duɔth kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Mi duɔth kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Mäni mɛ ci guur cɛ li̱w ki̱n wä kɔɔr jäŋä. Ri̱t ɛ ca la̱r ji̱ guur kɛ ɣöö guur ŋääthɛ ni ji̱. Kä ŋääth kɛ ji̱ cieŋ bo̱o̱th. A ruac mi ciek kɛ ɣöö ni today baba cɛ wä ni. Mi bi rɔɔdɛ bɛ ya̱r kɔɔr tay dɔɔr. Mi cɛl guɔ̱r. Bi bä ruac kɛɛl kɛ tay dɔɔr bi riet nana bi ɛ lar. Mi wee tekɛ gat ciem buur mi wa wä jiɛ. Ɛ ciem man doŋ. I̱ ba nä. Canɛ duth thi̱n kä wä nɛmɛ cɛ la tɛran. Mi tekɛ muk thul ciem buur mi wä ben ba nä ciem man doŋ. Kä mi wee tekɛ muk thul ciem man doŋ mi bäk i̱ ba nä ciem buur. Riet ɛmɔ ciɛ dee lar ji̱n baba. Ɛ riet mi jiääk. Ciɛ dee ma lar ji̱n wur in di̱t ran a ŋa̱c yä. Mi cɔal kɛ Tɔŋ Yiëk Col, gat Col i̱ Tɔŋ Yiëk. Ciɛ dee ma lar ji̱n. Wur in ruɔ̱th kɛ ro̱l cieŋ bo̱o̱th ɛnan ciɛ dee lar ji̱n riet ɛmɛ. Kɛ ɣöö min tɛ̈rkɛ ciɛ ko̱r cieŋ bo̱o̱th. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar ɛ politician. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ politician. Mi ci gaatkun tin kɔn in cia dap ca rɔ da̱a̱k today te ŋak jɔk ŋak. Ciɛ mi go̱o̱r cieŋ. An ram mi muk thuɔ̱ɔ̱n mi ciek ɛ ji̱ mi ci lia̱a̱ kɔn gaŋ dhɔr cieŋ ca ciek kuany. Ciɛ dee lar ji̱n riet ɛmɔ. Ɛ riet mi jiääk. Ɛ riet lieth. Baba Gat Col ɛ riet lieth. Ɛ riet mi jiääk. Ci rɔ dee mat dho̱l ɛnɛn ɛ cɔal kɛ tay dɔɔr. Mëë ci Gat Nyalɛw bi li̱w dhiɛl piny tay dɔɔr dhil ɛn Gat Nyalɛw na ti a jɛn ɛ Gat Nyalɛw. A jɛn ɛ Gat Nyalɛw ɣɔn tay dɔɔr. Kɛ ɣöö tay dɔɔr duŋ mi cɛ guɔ̱ɔ̱r riet tëë kɔn ɛ ca lat ɛ di̱t ti la di̱t lɔɔkä. Ɛ ka̱n wä guɔ̱ɔ̱r ɛ criminal wur ɛnan ɛ cɔal kɛ Maboth Dhɔl mi ci Gabal thu ala wään Gabal ɛnan. Mi kenɛ wä ŋääni jɛ ci Gat Nyalɛw yɛ dee li̱w today. So ŋän lueek ni ji̱ kä jiɔni ji̱ riet nan ca dee lar ɛ diet. Mi ci ŋɔaani cikɛ la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ biɛ lar ɛ bi naar ɛ nä. Ci lia̱a̱ gan dhɔaar mi cɔal kɛ gaat ca ciek kärɔ̱. Ciɛ dee dik lier ji̱n. Baba riet ɛmɛ ɛ riet mi jiääk. Ciɛ riet mi gɔaa. Cäŋ ti kui̱ mi ca i̱ yɔ̱a̱c thi̱n tämɛ kɔŋ ŋa̱c jɛ ciɛ toc ji̱n kɛ gua̱a̱c ci cop thi̱n. Kɛnɛ tëë diaal tëë kɔn ci la̱t tekɛ kɛ dääk. Mi ca i̱ yɔ̱a̱c gua̱a̱th ɛmɔ cä jiöni ji̱ cop te thi̱n ku te thi̱n. Ban ŋääth ɛ gɔaa. Ŋäth ɛ gɔaa wä ciɛ ji̱n dee gat ca ciek dee jɛ lar wä bi naar ɛnä. Riet lar riet mi ciek kɛ riet ca lar ma wa ca lar Riek Ga̱a̱y ɔ. Ko Riek Ga̱a̱y kɛ riet nɛ lat kɛ dhol mi cal kɛ ŋa̱t kuɛ mi kuɛ bɛ buth ni jɔk dɛ kɛ wä mɔ ni yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi cɛ thuŋ bä raar riet nan ca lar Riek Ga̱a̱y. Jɛ riet la lar kɛ ram mi di̱i̱t jɛ riet di lar. Ko thi̱n bi benefit thi̱n. Kä bɛ tëë diaal tëë gɔw tëë kɔn tëë ci lat ni nhiam. Bɛ kä jakä kɛn bikɛ thiɛl. Ala nɛ mɛ ciɛ duun thuɔɔk duëël gɔal ba dɛɛŋ. Ciɛ duun thuɔɔk duëël gɔal ba dɛɛŋ. Gat nyaadu mi ci lar ɛ ɣöö jɛn i̱ ca nä. I̱ bi raan ciɛ buur i̱ biɛ nä. Mi wi̱i̱ tëë kɔn i̱ te kam i̱ ciɛ buur kɛnɛ ciɛ ma nuŋ wi̱i̱ kɔn luɔ̱ny nhial ɛ ji̱n. Gat yaŋ ci tëë diaal tëë kɔn tëë ci kɔn lat kɛ nhiam ci kɛ ruun cikɛ thiɛl. Ɛn bikɛ thiɛl kɛ amäni ni guur in daap ji̱ ni cuɔl nyɔy. Gat nyɔy ni cuɔl thil ram mi kui̱c jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nan nan. Mëë kur ruacdɛ lɛ liŋ cäŋ ɛ pan ɛ lo̱k jɛ wä bi ja̱l kɛɛl kɛ gat guur ni go̱o̱ny. Cuɛ ji̱ jiök ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci bi wä kɔɔr go̱ny kɛ ɣöö lo̱k ɛ ja̱ŋ. Cua gaat dhuaarun diaal, gaat gɔl nyay diaal cua kä ɣööth. Cua kä naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱w kɛnɛ yiɛn rɔ kä wa̱a̱t. Curi cieŋ kä rɔɔdu ba ji̱ go̱r ɛmɛni gatdu. Gatdu ŋäni te yɛn tekɛ kɛn ɛ kɛn ɛ go̱ny gatdu ni ma cɔt. Gat ni ma cɔt ŋän tekɛ kɛɛl kɛn go̱ny jɛ ram ɛ kui̱ la da̱n näk. Cäŋ a panɛ ca ji̱ kuany ala kuäär ala commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ buɔ̱ŋ. Cu ruac kɛ gatdu. Ɛ jɛn gua̱a̱k ku gatdu mɛ ku kɛ lɔ mi̱eth thi̱n kɛ gaat dhɔl nyay tëë kɔn tëë kulɛ luny jɔw. Raan mi tëëkɛ mi ci la̱t. Run kɔn ci cop thi̱n ɛ täämɛ baba cikɛ run ro̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n di̱t gɔy tëë kɔn ɛ ci la̱t di̱t kɛ lɛ bi nyuɔn cär nɛ. Ɛ ɣän ji̱n cieŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi ci guɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ mi ci kään kɔɔr gɔny cieŋ ɛ pan kä ci gat nyal lɛw bä guɔ̱ɔ̱r ti dee ci jiön ji̱ ɣiɛc. Kɛ ro̱l cɛ rɔɔdɛ lia̱a̱. Ram mi cɛ rɔɔdɛ yun ɛn täämɛ guiy jɛ mi te nhiam mi cɛ bä ben lakin bi gua̱a̱th ben. Ci jiön ji̱ ɣöö ci wee jiön ji̱ ji̱n. Gui̱ni la ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ku te bitdä. Riɛn ɛn ci lat ɛ riɛn mi jiääk rɛ jam. Ɛ riɛn mi jiääk mi dee kar ku dee kɛ jak ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee rɛ ji̱ muɔc kɛ riɛk. Tiɛtdɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ ca la nɛy tëë kɔn ɛ ci li̱w ka tëë kä nuɔ̱n tämɛ gat cuɔl. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ yay la mun ɛnan ɛ te yɛn thi̱n mun mi tëë kuɔth. Kä nɛy tëë kɔn tëë ca näk wal mey. Tëë nak kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan ɛ wur jäŋä. Ka guiy. Riɛmdiɛn jak kɛɛl kɛ yɛ tëë lo̱o̱k lo̱o̱k. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛ täämɛ. Mi bɛ ben tuɔɔn ɣöö yɛn gaat ɛ kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä amäni yɛ ruëëc. Ciɛ yɛn gua̱nikiɛn. Bia kɛ bɛ kuɛth li̱w kɛ jɔw ɛnan gua̱a̱r di̱n dee yi̱ ciɛn. Dee yi̱ ciɛn ɛ kɛn mi näk kɔn ɛ ciɛn. Nɛmɛ dho̱l ɛnan ɛ jɛn ɛ bɛ mac wä yɔt kä ŋa̱t ɛ kä. Bä wi̱i̱ jäl run. Bia nɛn ɛ waŋdun bia luɔ̱c ni kɔan i̱ kun dhɔr mi cal kɛ ŋa̱t ɛ kä. Bia luɔ̱c ni kɔan i̱ kun kä tiɛ go̱o̱r. Ala ɣöö juɔc ɛ ca kulɛ juɔc ni gaatkun. Mëë ca rɔ kulɛ wä la kä tiɛ go̱o̱r kui̱ bunyä. Ca wä cɔl i̱ ɛ gua̱a̱k kɔani. Kä juɔc kɛ gaatkun kɛ tëë yɛn nɛy tëë kɔn ɛ juɔc kɛ gaat kɛɛl kɛ kɛ. Cuarɛ riet ɛmɔ cuarɛ lar ja tëë kän te mɛn ni gat col. Ŋäni jɛn ɛ cua ca wä näk pan. A jɛn ɛ ci wä tɛth pan. Mëë näk jɛ ciën näk baŋ näk ɛ ciën näk ɛ riɛm gaat lɔkä tëë ca guär wal mec kɛ nya bi tuni. Ti kɔn te lat kɛ baba nak kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c ji̱ gɔaa ɣöö ji̱n gat wur mi tëëdi kä ji̱ ram mi tëëdi jɛn ɛ ben ŋäraar. Duŋ mi cärɛ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱r ɣöö kɔ kɛn kɔn cä dee ruac kɛ ji̱. Ɣän riɛn nan ci lat ɛ jam ciɛ riɛn mi gɔaa. Ciɛ ji̱n diet kɛɛr ɛ cieŋ ca cieŋ mi dee bä raar mi dee ruac nan dee yɛ lat. Mi ca ji̱ ɣɔaa mi ta̱a̱ i̱ dɔɔr baba lunyni raar. Kä mi ci luny raar lunyni biɛt. Cu gat cieŋ ca ciek jɔk biarä ni kärɔ koth thilɛ duŋ cieŋ ca cieŋ mi tɛ̈rkɛ. Thilɛ duŋ cieŋ ca ciek kuany mi tɛ̈rkɛ. Kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Kä thilɛ kum ba cuɔp lɛɛr gua̱n nan tɛth thi̱n. A ba gat wä col kɛ jɛ. So riet ɛmɛ jɛn ɛ bek ɛ ŋäraar kä ji̱ kä jɛn ɛ go̱rɛ wä ba la̱r ji̱. Ɛ ɣöö tim tëë diaal tëë kɔn dee ca la̱r ji̱ ɛ cuɔl nyay ɛ kula guur. Gat nyay ni cuɔl mɛ tɛth ɛ mɔl ɛ ji̱n jɛn ji̱n gat ɛ ŋääthɛ. Gat nya pa jɔw ji̱n wur mi luɔ̱th kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nan nan. Ni kä ji̱ ma ɛ mäni jɔa jɔa. Ci ro̱ŋ kɛ riet ti ji̱ dee thok di bɛ luɛŋ a kɛn. Mi ci kɛ lat ti kɔn ji̱n dee kɔn li̱w ni ji̱n gɛr gat mi ci lar a wä bi gat wä col. Baba jiɛkɛ. An gɔakɛ puc a wä dee wä wä tekɛ di̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cɛ gɔak wä dee ciɛn i̱ yɛ gaatkun tin kɔn in ca kulɛ bä näk a wur jäŋä. Gɔaa ni jɛn a wä dee wä wä tekɛ di̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ mun mi tekɛ di̱t la te wec la tekɛ mal. Jɛn kulɛ wiee kɛ nɛy kɛ di̱t kɔn in tekɛ politik wä kɛn ca kɔn cuɔt piny a kɛn di̱t kɔn kɔn nuɔ̱ri. Ca kɔn cuɔt piny a kɛn. So riet ɛmɛ jɛn an a bek kɛ ŋäraar kä jɛn a go̱o̱r a bi wä kä gar col ni tɔŋ yi̱k. Gar col ni tɔŋ yi̱k. Riet ɛmɛ wɛɛ kä ji̱. Ɛ jɛ riet nan go̱o̱r a bä la̱r ji̱ nɔmɔ bi com ni ma dɔ̱diɛn ciɛ ruac dɔ̱diɛn wɛɛ kä gar bieyni tuny yel. A cɔl kɛ jɛ gar bieyni tuut. Bi tha̱a̱ŋ na cɔl i̱ tuny yel. Gat bieyni tuut ɛ ŋäc nyandɛ wä pal ruac kɛ ji̱ mɛ. Ŋäc i̱ ŋäc gɔaa mani luak gua̱a̱r ɛ wä jɛ thok riet kui̱ riet ŋäc i̱ jɛ. Riet ɛ bä la̱r jɛ riet kɛɛl kärɔadɛ. Mi ba bɛ la̱r today ɛn wä jɛ ni ci gat wal ga̱a̱c cikɛ bi mi̱eth. Ram mi ti yɛn kɛɛl. Kulɛ go̱ri kumɛ min diɛn ɛn. Ciɛ ni ci ji̱ naŋ kɔl gat bieyni tuut. Mi la̱r kä jɛ ram mi ti yɛn kɛɛl. Mi ciek kɛ wur mi cɔal kɛ wur nyääk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ti kɛl kä kumɛ diɛn kä lar kɛ jɛ ɣöö bi gaat tin kɔn kula kuay ku. Ti ba dhɔr nan kula jakä ɣöö jɛn bɛ tekɛ kuay run. Bikɛ li̱w kɛ buɔth ba kuɔ̱ndiɛn i̱ ba pen. Ɛ kumɛ niɛn go̱o̱ri mɔ. Kɛ guɛy jɛ mi tɛɛr yɛn ɛŋɛn go̱o̱ri yɛn ɔ bi kumɛ dun bɛ pa̱a̱th ɛn bi ɣɔw te kumɛ. Kɔn Jinub ca luɔc dɔɔr ɛ Salva cɛ kän ciɛ Salva cɛ lɛ la kumɛ min ŋäc kɔn diaal ɛ ci cop. Kɔn mi nakä ni nuääri ti na go̱r kumɛ. Mi thiee ji̱ kɛ jɛ ji̱n gat bieyni tuut. Cierɛ mi kɛn wun ti kɔn ruac läny kɛ yi̱ ŋuɔ̱k kɛn gat kuɔ̱ŋ. Kuän gan ma pen kɛ jɛ wä bɛ ben kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. A ba ku lat kɛ la nan a dhol mi cɔal kɛ tay dɔɔr. Kä ji̱n ti kɛɛl kɛ kɛ nɛy ti tɔ̱ kä nɛy ti kɔn li̱w kɛ gaatku. Ɛŋu mi caari? Ala riɛŋ anan te kä Akobo wɛth tämɛ bɛ jiɛn te dee wä yual lul. Kä bɛ jiɛn te dee gat dee mi dɔ̱diɛn ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ yɛn gaat ji̱ ma̱a̱c. Yɛn di̱t tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t ji̱ ma̱a̱c riɛk ɛmɛ tɛkɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱n ci dee te kɛɛl kɛ raan kä nääk gaatku. Raan ci dee te kɛɛl kɛ jɛ kä nääk gaatku kä ji̱n kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛɛl. Deri yɛ thiec kɛ ɣöö jɛn ku gaatkɛ ku kɛ lɛ mi̱th kä ji̱n cɛ gaatku cɛ yɛ nhɔk ɣöö bi mi̱th. Puɔ̱nyni cäŋ ti kä wa̱a̱t ɛ ku kuän mi cami ku jɛ jiɛ kɔɔr wär mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wän nyääk. Kä ji̱n nɔnɔ gua̱a̱th ɛnɛn kualɛ cɔl i̱ ciëëndu. Li̱w gaatkɛ ben i̱ pet dee leŋ wä kä ji̱. Gat biɛni tuut ala ɣöö liak gan ji̱ ma̱a̱c bɛ te tetdädu. Aŋkɔl ala ɣöö jɛn bɛ te tetdädu kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn mi cikɛ jiök ɣöö yɛn. Mi bɛ tuɔɔk ɣöö bia kuän gan ɛ ti tin kɔn ɛ kulɛ li̱w ti camä ni ri̱i̱th thua̱a̱r yi kɛn. Bia pen ben cia bɛ te kä wa̱a̱t ci tay dɔɔr dee te kä wa̱a̱t baba. Tay dɔɔr in la duec dhuuk mi cɛ riey nɛn ala ɣöö nyuur ɛ kä Walgak. Ɛŋu pen ji̱ ɣöö bi ruac yɔ? Ɛŋu pen ji̱ ɣöö bi ruac yɔ? Yɛn gaat ji̱ mac ɛŋu pen ji̱ ɣöö bia ruac? Ca yɛ ciöl kuän ala ɣöö kuän te ni jɛn nhial. Ŋun ni jɛn pɛn piny jɛn kulɛ jiɛ kulɛ lon ni jɛ dee ala ɣöö dee yɛn kuän pɛn piny dee yɛ nyan. Nɛy ti kɔn dee ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ te kä wa̱a̱t ɛn a lar yɛn. Ni wä biɛn tay dɔr jal kɛ mac ɛn gärgär ɛnan kuɛ te thi̱n mi te wi̱i̱dɛ lar yɛn. Mi cia lar wä cikɛ bi te kä wa̱a̱t cikɛ dee te thi̱n. Mëë ci na kac kä yɛ cäŋ ɛ pan ca yɛ jiök ɣöö a wee lɔkä rɔɔdɛ ci näk ɛn a nyuur. Ɣɔn mi cɛ ku ben tämɛ la ɣöö kua kuän kua pen ŋu pen yɛ ruac yɛn gaat ji̱ mac? Ŋu pen yɛ ruac yɛ? Bä jiɔni yɛ gɔaa ɣöö run mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ tekɛ yɔc mi bi tuɔɔk. Ciekɛ mi nɛɛni jɛ puc. Kɛ dhɔr mi kɛn an pieth thi̱n cɔr nɛ bi buɔth bɛ te thi̱n bi na bi lia̱a̱ di̱tdɛ. Mi wee wä tuɔɔn wä jɛn bi dhɔr nan bi gaat kɛ tëë kɔn tëë ci kään wal mäc. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ɛ tëë ca ni wal mäc. Mi wee wä kään la wä kɛn ca kɛ no̱o̱ŋ kuän. Ŋän nyandɛ pal cä tetdä ka̱m raar kɔɔr wä mi cɔal kɛ wä yual lul cam kuay mi la commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Cä wä yual bä bɛl. Bä bɛl i̱ yɛ yɛn di̱t ti kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t ji̱ maay tin kɔn i̱ kua gaatkiɛn kua kɛ lɛ pen kuän. Ɛ wur mi cɔal kɛ ma bä dhɔl kɛnɛ wäl nyääk. Kua gaatkiɛn kua kɛ lɛ luɔth dhɔr mi cɔal kɛ waat kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ wal kɛnɛ ŋa̱t kä. Luakä gaatkiɛn mi̱th gaatkiɛn. Bä bɛl i̱ yɛ yɛn di̱t ji̱ maay ɛ ci ma ɣöö di̱t kɛ ɣöö yɛn dhɔr nɛn ɛ dhɔrun. Mi bɛ ben tuɔɔk today yɛn ɣöö jɛn i̱ ba gaatkun ba kulɛ yɔ̱c kɛ buɔth kä mi̱th gaatkiɛn. Nɔmɔ jiäkɛ. Bä bɛl ji̱ ciek ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n gat bieni tuut bä ji̱ bɛl. Mi wä gaat ti kɔn wä kɛ wä li̱w ba kä yɔ̱c kɛ buɔth bä ji̱ bɛl. Kɛ ci tay dɔr kueth cɛ dee la jɛ kɛ mac. Gua̱a̱th ran kä bɛ kään cia ri̱t. Ŋu dee yɛ pen riet kä kɛ yɛn di̱t wuni. Dee kä thiec gɔaa wä ŋu mi pen kuän gaan kɔ ben. Mi cia nyuur ala caap gɔakɛ. A kɛn caap ti kual a tɛɛrɛ kɛ. Ɛŋu mi ku yɛ pen ɣöö ba kɔn wun ba nööŋ mi pen luäk ilem. So nɛ mɛ wee kä ji̱ ji̱n gat bieni tuut ɛ ɣöö jɛn. Go̱o̱rɛ ɣöö bia rɛydɛ bia guic. Yɛn ɛ kɔn i̱ cal kɛ wuni ji̱ maay ciɛ di̱t ji̱ maay. Bia rɛydɛ bia guic. Kuän cɛ thia̱k tɛ kɛɛl kä yɛ. Cɛ rɔ lanɛ kä rɛw ɛ täämɛ. Cieŋɛ danɛ ci na jiɛn mɛ kɛn wä kɛ wi̱c jäl. Kɛ ca go̱r wä ba yɛ luäk kä rɛw. Ba kui̱ waŋ ba yuɔr kuän kä ba kui̱ waŋ dɔ̱ŋ ba yuɔr kuän. Can bi nɛy diaal kɔn te kä kac kui̱ny bikɛ ben kä Walgak. Ciɛ maybe bä mäni ɛn kac kui̱ny mɛ dee yuɔr kuändɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ dee buɔ̱n dee kä yuɔr kuändiɛn dee nɛy te dee nɛy ti nyuur kä ŋa̱t kädiɛn. Kä payamdiɛn kä bumadiɛn. But cɛ ben kään kɛ kui̱ kä ɣöö tɛk kɛ gat kɛl mi cɔal kɛ gat lɔɔkä mɛ ku yɛ threat. Ɛŋu kua yɛ threat kɛ jɛ mɔ? Ɛ ram mi ca moc kɛ kuän ɛ UN ku gaat kɛ ku kɛ lɛ mi̱th. Ɛ yɛ lar ɛnɛ mɛ. Mëë pen kuän wal mey ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kään ca yɛ nöŋ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ bek kɛ yɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä mëë ca yɛ nöŋ riɛk ga̱a̱c yɛ duŋ kumɛ Salva Kiir. Kɛ ca lar yɛn kä Akobo mëë dan ɛ ci kumɛ cɛ wec cɛ käp. Ci UN ɛ lar ɛ ɣöö ŋän cä kumɛ ca bi luäk. Bä luäk ni nɛy ti kɔn la caap, ciɛ nɛy ti kɔn la caap. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn bä luäk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bi luäk ɛ bɛ ben kä Akobo. Cua wä dee na wä ni dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä dee na wä ni jɔk kiɛɛr. Dee na wä ni kä Dɛn Jɔk, dee luäk dee rɔ ben kä Dɛn Jɔk ci nyan di̱t. Ala wä kum mi tɛrɛ wec nɛ ci luäk cɛ dee ben, ci kuän cɛ dee ben. Lɔl kuän lɔ ben mɛ ca kum kulɛ juɔc raar. December kä gaarɛ mi tekɛ rɛy wec ni kä Walgak nan ca yɛ dee nöŋ kuän. A jɛn ɛ kulɛ ga̱a̱r kɛ yɛ kɛ gua̱a̱ bäärɛ dan mɛ ca yɛ naŋ riɛk ga̱a̱c mɛ pen yɛ kuän. Ɛ ɣöö kumɛ Salva Canada. Ca dee mɛ iluɔ̱ŋ kumɛ mɛ nan ca dee mɛ iluɔ̱ŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa mani cäŋ ci dee mɛ iluɔ̱ŋ. Mëë ci kumɛ mëë cɛ jiɛn kä Walgak ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ jiɛn cia nɛn kɛ bawdɛ cu na cukɛ ben. Mëë ci wi̱c yual kä jiök Walgak ɛ cɛ luaar cu na cukɛ ben ci humanitarian cukɛ ben. Cukɛ wi̱c jäl kä cukɛ ben kä Walgak. Ca assessment bä lat ɛ kɛn ca bɛ jiɛ puc ca tekɛ thi̱n kä cuc kɛ. Ci ku duɔ̱ny ni wä ba kuän ba yuɔr piny. Today mi cɛ cop ɛn wä ba kuän ba yuɔr piny. Kä pen kɛ kun wun pen jɛ ben ɛ gaatkun ɛŋu pen yɛ ruac yɛ. Mi wä liaw ɛ ben run kä gaat kɔn cal kɛ gaat ji̱ may gat biɛni tuut ti tet. La di̱t kɔn cal kɛ di̱t ji̱ may. Tɛkɛ ram kɛl mi ci riet kɛl ci ɛ lar pan bä. Ruacɛ kɛl kɛ jɛn ta̱a̱ idɔɔr cä riet ɛmɔ. Cɛ lar ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ ŋän mɛ ta̱a̱ mɛ ŋän raan a i̱ ɣöö. Cäŋ ɛ danɛ cä ben kä Walgak mɛ i̱ nyuur luaadä. Kä Walgak cuaŋ ɛ cɔl i̱ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ jiɛc kɛ ŋä. Kɔɔr a i̱ ɣöö kɛ duŋ kɛ wä caŋ ɛ cɔl ja̱ŋ riet mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛn kual a lar kɛ ɣöö ca nɛy diaal bä bap. Ko̱n Walgak ɛnan ci ti̱n i̱ dee ni thi̱n ɛ dhɔr cap. Ɛ payam ɛ sub county kä Akobo. Mi nɔ ɛn raan tɛɛkɛ luaadɛ dee nyuur luaadu bä. Dee raan a ji̱ nyuur luaadɛ kä dee raan a ɣöö nyuur luaadɛ. Ca nɛy diaal ca dee bap ji̱ raan mɛ cä rietdu nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn kual a lar kä kä social media ɣöö mi ruac naath ca na bä bap nɛy diaal ca bap. Ci nɛy diaal cikɛ la ja̱ŋ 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 mi duee na mac. Ram mi ci rɔɔdɛ jiɛ kä Walgak cɛ macdɛ cɛ ruɔ̱c raan jɛn ba cɔl i̱ ja̱ŋ. So ca ram mi nyuur jɛ luaadɛ ca dee cɔl i̱ ja̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t ji̱ ma cuarɛ yic. Ɛ biarɛ jakä yɛn pa̱nykun bɛ kän cia ruac kɛ gaat tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ ma bo̱o̱th ɔlun. Ɛ ba gaat tin kɔn kulɛ yɔ̱c kɛ buɔth cuarɛ yic. Gat biɛni tuut. Cuarɛ yic go̱rɛ jɛ ɣöö bia riet. Ba kuän gaan ba nööŋ ti̱ti̱ kä kɛn kɔn i̱ nööŋä. Kä kɛn kɔn go̱rɛ bä ruac thi̱n. Mun ni wä ŋän cä bi ruac kɛ Ta̱a̱-i-dɔɔr kueth kɛ wä Ta̱a̱-i-dɔɔr jälɛ ni ŋɛth lieth. Ta̱a̱-i-dɔɔr jälɛ ni ŋɛth lieth thim bä nyɔk la̱t kɛ ji̱. Min cä pa̱t ruëë kä ji̱ ji̱n dho̱l mi cɔal kɛ ka̱n ba ŋo̱o̱t. Ɣöö ciɛ lar ɣöö kä gari ca kä käp gari cikɛ yiëëth kɛ na. Ni ɛn Ta̱a̱-i-dɔɔr mɛ ba däman gari gurɛ mɛ ba kulɛ nä. Nakä jɛ rɛy köör. Ta̱a̱-i-dɔɔr cɛ na dɔ̱ɔ̱c mac ram mɛ ci rɔɔdɛ ba rɛ tuun nyaŋ gar kaal. Tuun nyaŋ cukɛ pi̱i̱r wä kä wa̱a̱t kɛ ɣöö attack bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p a dɔɔy. I think bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p a dɔɔy kɔ jɛn juɔc kɛ ni kɛ kui̱ wee kä wa̱a̱t di. Dup lo̱cni. Kɛnɛ dee kɔn ɛ ca ŋɔy tɛ duac kɛ mac ɛ kɛn ram ɛ duac na mac Ta̱a̱-i-dɔɔr cɛ yiëër kɛ na. Wa tiam ni cɛ duɔ̱ɔ̱r kɔ ci gaari cikɛ ben ɛ ŋuan. Jɛn ɛ kua dämuɔɔr run ciɛ gat däman kua la nɛ thi̱n. Amäni yɛn bä yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ciɛn thia̱a̱ŋdɔ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bia dhɔr nan cɔl dhɔr köpɛ. Ci min ci tuɔɔk thi̱n cɔl a bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Ciɛ go̱o̱r wä Ta̱a̱-i-dɔɔr bɛ dee nyɔk teth rɛy lɔɔkä. Luee Ta̱a̱-i-dɔɔr. Ko̱ti lɛ Ta̱a̱-i-dɔɔr kɛn täämɛ. Kɛ kɛn kɔn kua la go̱r kɔ bi na ruac thi run bi na kulɛ wä käny nhial ba wee ci ŋak cɛ naath cɛ kä lam. Lam ni gaat kɔn ɛ cian. Ko gaat te yɛn ɛ wal mɛ ca leny ɛ gaat kɔn tin te kɛɛl kɛ kɛ. Ca leny ɛ kɛn a thil ram mi dee jɛ lar ca raan ɛn kä ra kɔn diaal ca nɛ kɔn na. Kä nɛ dee kɔn na kɛ na wal mɛ kɛ kɛn kɔn ŋot kɛ mɛ juɔc kɛ na kɛ täämɛ rɛy dhɔaran. Mi ca rɔ bä kuɔn na ca raan bä päl. Bä yɛ jiɔ bä ɣöö Ta̱a̱-i-dɔɔr lueek jɛ. Mi ci däman nɛ tɔɔt dee danɛ dee köpɛ lät ikä. Cuɛ wä thol i̱ gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n i̱ tɛth kɛ mäc di ba bä käm ni jɛ. Kä ci ni kɔn i̱ thuk i̱ gaat köpɛ kɛ jɛ lueek a Ta̱a̱-i-dɔɔr ɛ känɛ ni tɛth. Kä mi wä yɛ kuɔth thi̱n Ta̱a̱-i-dɔɔr bɛ li̱w. Bɛ li̱w. Kɛ ɣöö ko̱r tämɛ jɛ la käp jɛ ma thil ram a käp jɛ ko̱r in Ta̱a̱-i-dɔɔr puɔ̱nyni. So yɛn gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat ciɛn thiäŋ. Tin cia Ta̱a̱-i-dɔɔr cia dap. Lueek ɛ Ta̱a̱-i-dɔɔr. Lat la Ta̱a̱-i-dɔɔr ka lat cikɛ lat ti gɔw. Ci raan dee ruac kɛ gaat ti la gaat gua̱ni. Ɛmɛ jɔamɛ mi wec inyɔl ni Ta̱a̱-i-dɔɔr cɛ na bi nyɔk kɛ luäŋ kɛ leny. Ca bi nyɔl ni gat idiɛn kɛ näk kɔɔrɛ ba nän ni puɔ̱nydɛ. Ta̱a̱-i-dɔɔr ba nän ni puɔ̱nydu. Ko ji̱n ɛ ji̱n kum jiäth thi̱n tämɛ rɛy dhuaarä. La di la ti jiɛ wi̱i̱ gaat wi̱i̱ kɛ jiɔ bia wanɛ ko̱o̱r. Ci lɔw diaal cikɛ nyuur kä go̱r kɛ jɛ wä ba duɔl lat kɛ ruac. Ci jɛ go̱r wä jɛ ni ɣɛy gali bi dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr köpɛ bi ji̱ kɛ nyuur peacefully. Kɛ kac. I̱ ca ji̱ kuany i̱ ji̱n general. General mi ci muk i̱ wä cop kä dhɔr mi cɔal kɛ Malual Ciaat wa nyɛn ji̱ käp a ilɛ kä thi ji̱ nakä ji̱. So yɛn ciɛ mani Ta̱a̱-i-dɔɔr luee Ta̱a̱-i-dɔɔr. Ta̱a̱-i-dɔɔr ci jiö walɛ ɣöö ji̱n. Lɛp di ma kɔm rɔɔdɛ ma bä kɔm cɛ lɛp dhol ɛ kɔm rɔɔdɛ panɛ jɛ mëë kueth nɛy kä social media kɔn ama rial Gatluak. Ca ni tääm. Mëë ca wä jiö cäŋ ɛ wäl nyɛ wä dɛm ni na kä ŋa̱t kä. Ca ni tääm kän li̱w. Mɛn ni ciɛ ŋa̱c wä cɛ li̱w. The same to you. Tay dɔr ci bi kään ko gat nya lɛw na ji̱n. Cu jɛ wi̱i̱ ci ni kään kään ni kään ma ku wä thi̱n ci kɛ kɛl dɛɛl ɔ gat gua̱a̱r bi tɛth. A lar ji̱n i̱ gɔaa. So ti ti kɛn kɔn nöŋ a raar yɛn i̱ diaal kɔn ci bɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ message mi wek kä di̱t kɔn cɔal kɛ di̱t Akobo plus general kä tin gɔw. Tin kɔn i̱ ciöt kɛn mention mi nan kɛ nyam ti rɛy tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱t diaal kɔn cia lat an bi Kuoth mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ rɔɔdɛ kɔ gat raar peace kä yɛn diaal ni ɛn ɛ mal ni ti kɔn wäär kä kɛ. Jala wäär dɛr kä yɛ. An ni ɛn ɛ kɛ mal. Ɛ Kuoth te kɛɛl gat tɛy diɛn mal mɔ gal. Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ kä ban lɛ jɛ. Bye for now.